my firm foundation. Una good day o. Today na the day 4 for our Christmas retreat. Today, wetin we wan talk about na happiness for inside katakata, wetin oyibo people dey call joy in tribulation. People go dey ask themselves, how person fit take happy, how person fit dey smile for inside problem, how person go dey happy for inside katakata wey be say im dey face. Today for Nigeria, we don see am say many things dey happen. We don see am say people dey suffer. Even for people to eat once in a day na problem. And you come tell somebody say, for this kind situation na, make you come, make you dey smile or make you dey happy. E dey possible? But today, I say make I come tell una say yes, e dey possible. And the only way wey be say e fit dey possible na when we put our back, when we rest our back for Jesus body. Say Jesus wey be say we dey wait for Christmas, wey we wan celebrate im birthday, say na im be the only person wey fit make us smile, wey fit make us wear laugh for inside katakata wey be say we dey face as human being. My brothers and sisters, some people fit think say, this thing wey I dey talk so, na wetin Christians take dey deceive person, or na wetin dem take dey deceive people. No be so. Dem no dey use am deceive anybody. Okay, now look, as we dey wait Christmas now, you don see am say even people wey no get money, dem dey gather am small small. Dem wan buy shoe for their children. Even those wey no get food for house, dem dey plan that very day of Christmas, dem must eat. And you come see am say even those wey no get at all, wey no get money at all to even buy anything, but as Christmas dey come, even the old shoe wey dem get, the old cloth wey dem get, dem go wash am, dem go iron am. Dem go even forget say dem dey pass through problem. Dem go forget say dem dey pass katakata. This one na one thing wey be say Jesus fit put for our face. No be for only Christmas, no be we go for dey expect this kind of thing. No be for only Christmas, no be this kind thing suppose dey happen for our life. Na every time. If we go wetin Bible talk for the letter of Saint James, chapter 1, verse 2, e say, whenever we face trial, say anytime wey we face trial, say make we dey count am to be joy, make we dey count am to be happiness. And like wetin I talk before, the only way wey be say we go fit take wear smile, the only way wey be say we fit take wear better face even when we dey face problem, na when we see Jesus as our backbone, when we see Jesus as somebody wey be say e always dey for us, when we see Jesus as person wey stand gidigba even when we dey inside hole. My brothers and my sisters, make una know say Jesus, e dey for us. E stand gidigba for us. And no matter wetin we dey face, e dey with us. And one day, e go make us smile again. Una do.